Саңа сағыланыры программистері болан кенелері IT проекттерін өйір сұруқтақ үз күн ұстата марафон болан аста. Джокускай Москва етенде Санкт-Петербург қораттырға бір кемгетерілілен өз бұл хақын өлеләті. Хакатон күттайтшылары хаманды терінен толқы дәуіт проекттерін үз күн егер тиягар терерден көміз көйіқті ақтыр. Андай дұбарта IT өттінен технологиятын айдан әр. Окурдық бігер әме қалы ұқтақ бұд, бігер республикалық қалы ұқтақ. Оны тобу маннык хакатондар, маннык тирәһеннәр бу әдәрәчәте туха технологияга гуя бар.